So bɛ ni yɛli ni ti paɣaba bɔrila ʒiri maa ka ʒi biɛri. N ʒi shɛli din yɛn ŋma eh, n ʒi maa paana n ti labisi n hankali na ka n baŋ yaa ni dunia ka n daa gu doli maa. Zuŋɔ mi chiyaama ka nyin yɛn zaŋ ma doli ŋɔ because di yi niŋ ka a ŋma ma lala ʒiri ŋɔ bee ka lala ti saha shɛba n zaŋ ma na ka n paana a yiŋa ka fried rice ti kani ka moto kani ka cheche kani a baŋ yaa ka a pa chɛ ka n baŋ yaa. N ku bɔri a mi Naawuni zuɣu. N zaŋ a mi leegi m mabia. Ni m mini a ʒini n sani nam zuliya, ka bihi maa chɛ ka ti duhi loorinima, ka bihi maa chɛ a ti ba motonima, ka bihi maa ka bɛ chɛ ka ti sali taɣi yuya n-nyɛ a ʒiyanima mini a lahaʒinima, ka bihi maa sa me yili kara ka ti kpe n-taɣi li. So n gba yi bɔri biɛhigu maa ka shiri bɔri ni n ʒini doo yili, a baŋ yaa? N shiri yɛn saɣimi ti a ka pa maagi m maŋa ka tam fried rice la yɛla, ka tam moto la yɛla, ka tam.